maniyaye wahtisaba ani danganiyaye akashuin sarala ako ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ko atigi kun jurumu fen wo fenke ko Allah ta'ala ba bebin ka bo akan ka bela jere yafa Allahu akbar ko man qama ramadan ko ne mogomiye ramadan kalon jo seli fanala imanan wahtisaba toujours avec la même condition avec foi et condition ferme de la récompense ko abe abara en ni limaniyaye ani danganiya be ala baran sarala Allah ta'ala yorola ako tugoni ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ko otigi fanaka jurumun kelen ko ube yafa ama Allah ta'ala yorola ayok makan kelen fo laylatul qadr ko fanala ako man qama laylatul qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi koni mo gami laylatul qadr fananyena maya nile maniya ani danganiya akabara nyuma sarala Allahu akbar ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ko akajrumun bela jelembe yafa nebal makaw ani nebal mamso shunye bara bade ye Allahu akbar bara de domin kadi Allah ta'ala en temps normal kalo gwansan kono na la ni don kelen dron shun ala kama ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ala bi mataka ka bo jahannama tasmala nisan biyo no vla taramay shungalo kono na ta koni o saramin be o la o donite chiden yoro la o donite meleke yoro la Allah ta'ala kelen dron de be Allahu akbar o bara en sarado abo chugo fanala ala kira ko sallallahu alaihi wasallam li so emi ko shunkela fendo be aye inda fitrihi akashuntiga wakatila o moment la rupture da'awatan la turad ko duawu be aye Allah ta'ala te duawu mi rejeté abada o koro koni Allah ta'ala delli kono nanje ala ikasuntiga wakatila Allah ta'ala bi ka duawu jabi alamin ko kirama justement aye duawu aya bla qur'ane kono na la shun ayaw ni nyoche ako kirama wa idha sa'alaka ibadi anni kunine ka jomye e muhammadu ni ngane Allah ta'ala ka fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an ko kone Allah ta'ala ka surun ulaka ba Allahu akbar kone be mo ka wele jabi ni mo gomi ne Allah ta'ala wele Allahu akbar ne wele tuma ira la kumba ka duwa jabi ko ala sa falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun kukane Allah ta'ala ka wele jabi ukallimani andila bimana ukukallimani kuraya ne Allah ta'ala la Allahum yarshudun wala sa ukuyere mineka sabati Allahu akbar sirakleneka anga ke Allah ta'ala dilli baga nyuman ye anga shuntika wakati wala ne balmake wa ne bamsa ala kira ko tugoni le so eme farhatan konni so jafla be shunkelay konni so jado baye abe shuntika mamina Allahu akbar akira quotidiennement ou bien afura ko shungalo bana seniye seliye o ni sojan o ya folay ani abe akashum baraji asarada falen soro Allah ta'ala yorola tmamin Allah radon Allahu akbar ambani ala fe ala kana fo abaraji ko Allahumma amin o don to en fanala ala kira ko sallallahu alaihi wasallam kullah radon wele do bena ke ka fo ayna saimun ko yali shunkela o bemi daka kira ko dado be aljina la abfo oma ko arrayan la porte de rafraîchissement ko mo shite do aljina kono o dainfe illa so e mon fo mo gomno shuna Allah ta'ala fi alhayati dunya jien kono donc ni wele kera lahra donc afo aina so imun ko yali shunkela obemi fayaqumun ubewili ala kan faruka amen no wili la sa ubewele ka don aljina dabain fait arrayan la porte de rafraîchissement dami ni shunkela dona afe abedatgo a jamais mochite don afe uluko Allahu akbar ala kan faruka Allahumma amin nebal makaw an nebal mamso ambe kalo min kono kalo bade do haqiqa rerela qur'ana kalo de do Allah ta'ala an yamara kan kalo min beshu ale Allah ta'ala kama tumado humainement il est vrai que shumbe se ka galea amma ni an ga shon la de présentement ambition de 3h50 faut casser 20h10 mabi bon ni par exemple mali non shona dia an yorore bitrasro ni journée kasru mais problème de fanabe o fintenier donc qui parle de chaleur eh bien parle de soif aussi d'une certaine façon mais abenyini enfin anga nimbe supporter fi sabilillahi walillah ala siraka wa ala ta'ala rajatikam ala minko Allahu akbar yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra ko Allah ta'ala ben noya de kanu awye ala ma gele ya kanu awye ayeni fo shungalu aya ere do de kono
ko malgré tout cela Allahu akbar kana ke awnyana ko ala be fede ka ko gele awma au contraire Allahu ta'ala salamin benina Allahu akbar ala de bado haqiqa rayla abenyini an fe an gadda ala bil iman ni liman yare idan ambe segamin suro angashuna il faut voir cela comme normal, c'est-à-dire que ambe alijine de nyinina Allahu akbar alijine Allah ta'ala durane be se ka di amma ame bara munu yere ke wallahi wa billahi wa ta'ala uta alijine sarabo alijine ye bada sode sayate jorote haminte problème te miri jugute ite kasa goman sama e nona ite fen jugu ye enyela ite ali miri jugu soro e haklila ite fen kuma kan gomame iklola Allahu akbar ode alijine ye ne balmake ani ne balmamso nyegana tate yeromina kake funanke ni funamuso ye bada kono la pour l'éternité ambe o alijine de nyinina wallahi akakan anga segen alijine nofe limana jon kan kaninde fo ka fo ala wallahi al ni ko anga 24 heures de chou nous sommes prêts à faire cela pour toi Allahu akbar idan chou min flane bara badedo sungalo ye kalo baye kurane de jigina akonana la ala wa ta'ala ya wajibi anka anga chou anga limania kuraya halisa anga chou yinke ni limaniya ye anga shuyinke ni ala kanu ye anga shuyinke ni ala nyesrene anga shuyinke ala ta'ala ka ciden la digelika anga shuyinke ni farifoni ye ne balmake ani ne balmamso ka taga soro andu sukun falen do danganiala ka fo dondola mbena wele ka don aljine fe Allahu akbar ni babu rayyan ye ne balmake ani ne balmamso ambani na Allah tabaraka wa ta'ala fe anga segen ala kana ke sanjukoro washi ambani Allah tabaraka wa ta'ala fa alaka anga shumine alaka baraji dafalendi amma ambe du'a mun ke anga shuntiga wakati la ambani Allah ta'ala fa ya sami'a ad-du'a ika du'a nun jabe anye anga jamana ni oye mali banye ajugo kelen ka abla kamana gwami konona la ambani Allah ta'ala fa ika anga jamana fushi ka bo konona la ika hamina ko bela jelen noya ika anga du'a jabe ka anga jurumun yafa ambani Allah tabaraka wa ta'ala fa anga seli ani anga shun ani anga saraka ani anga blasra lew ani anga jijabe ala koina ambani Allah ta'ala fa ika bela jelen mine anye ikana anni akebaru ka kelenye Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم لا تترك لنا ذنبا في شهرنا هذا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا أسيرا إلا يسرته ولا مبتلا إلا عافيته ولا أسيرا إلا يسرته يا رب العالمين اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن شاء الله لك بين أولا سني ناجر الله تعالى نسلام شنا إكرام كي جيجا باراني ما ورمنون كاليلا sini baro kan kabuli odeka ala kan ga duwa jabi. Fasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.